Гожтэмъёсъя, Алнаш школа усьтӥськиз 1867-тӥ арын. Нырысь аръёссэ ужаз начальной инлыкен. Бӧрысь усьтӥськиз крестьян егитъёслэн школазы. Аръёс ортчемъя ужъюртъёс огазеяськизы но шоръёзо инлыкен дышетсконни кылдӥз. 1945-тӥ арозь ёросын со одӥг гинэ шоръёзо вал. Соин отчы трос гуртъёсысь егитъёс ветлӥзы. Туала кивалтӥсьёс историлы бадӟым саклык висъяло. Кык ар пала дасяськом ни та юбилеймылы, книга поттыны решили, коллективом вераськыса, коллективом вераськыса, книга поттыны решили. Али со книгамы уже вот-вот вуоз ни, книжное, этот, издательство «Удмуртиын», Юрий Васильевич обещать кариз ни, что вот со дня на день книга вуоз. Данъяськыны нош вань маин: дано конструктор, армиысь генералъёс, нимлыко артистъёс, кылбурчиос, гожъяськисьёс. Котькудэрез басьты, азьветлӥсьёс пӧлын Алнаш школаез йылпумъям ӧнерчиос вань. Туала выпускникъёс но дышетсконнилэсь данзэ утё, ӝуто. Кытчы уд мынӥськы, например, телевизор пыртӥ ке учкиськод ведь, тани, асьме выпускникъёсты адӟиськод ке, сюлэм ик шумпотэ, шуод-а, мар-а, асьме выпускникъёсты адӟыса. Телевизор пыртӥ но, шуэм сямен. Писательёс, поэтъёс. Писательёс, поэтъёс, да, тӥни соос сярысь вунэтӥськем вераны. Туж трос потэмын татын именно, кызьы, началоез, шуэм-а, мар-а, ни басьтэмын ведь, улон сюрессылэн. Алнаш школалэн историез туннэ но азинске узыр ужъёсын но дано адямиосын. Арысь аре тросгес быгатӥсь покчиос дышетскыны вуо, бадӟым классъёсысь пиналъёс дышетсконазы но азинсконъёсынызы шумпотто. 150 аресъем юбилейлы чакламын вал выль юрт но пуктыны. Пӧртэм мугъёсъя ужъёс ӝегало. Нош выль, чебер но туала куронъёслы тупась синмаськымон юртэ выжон вылысь ог-кык ар чиданы но дась, верало дышетӥсьёс. Алнаш школа бадӟым юбилейзэ пусйыны чакла 1-тӥ пӧсьтолэзе но вань мылкыд карисьёсты сӥё-дано ужрадэ пыриськыны ӧте. Александр Бекузин, Руслан Нуряхметов, «Мынам Удмуртие» телеканал.